Xewani hinkwenu lomu mi nga kona ha mi amukela la ka Mativandlela. Ma swi tiva ku hi vanhu vo tshama hi kha hi vhakacheriwa se namuntlha hi na vuyeni la. Ti tiviseni va yini? Ta rhanga hi n'wina general minjhani ku pfuka bava? A hi pfukile mina. Na vaseketeri va Mativandlela channel ka hinkwako hinkwako laha mi nga kona. Loyi a vulavulaka laha namuntlha i DJ Kholwela. Hi kusuka ni huma a kaya a Rotterdam, sweswi ni kumeka laha a Tembisa. Okay, swa tsakisa sweswo. Ni twa mi ku mi DJ and na kha na titwa na tinghoma ta tlanga corner to corner. Mina ta album tina? Sweswi na ha ri na album ya yi 1. Tinghoma ta mina hi xitalo ni rhanga ni ti humesa ti va ti singile, ivi ni ya ni ya dobela ti singile letiya ni endla album. Okay, kahle kahle mi endla cluster ne? E. Leswiya va swi vitanaku nkuvangani kumbe ku vungetela xilo xi va ka yi 1. Ehe, na vungetela and then laha ka mahlahla lama hinkwawo ni ma tshiketelaka na languta ku hi rini hlahla leri nga ku ri na ntikelo. Okay, ka kwala ka tin'hweti leti nga hundza a ku ri na nghoma yin'wana yi kha yi karhata swinene mani. Nghoma leyi a va ku yi pharafini. Ku endleka yini kwalaho? Yi hlamusete nyana. Nghoma liya ya pharafini hi leyi rhandziwa ngopfu. Yona yi tlangiwa hi mina ni nga DJ Kholwela. Na vatirhikulorhi, ni ta mi tivisa vona vatirhikulorhi. Laha ka nghoma liya hi leswiya swa ku ri ni ndzilo mi nga ni timeli hi pharafini exigazini. Okay, a yi twisisa mhaka leyiwani vhele ndzilo wu timeki hi pharafini. Se DJ Kholwela, hi nga langutisela yini kwala ka lembe leriwani before ri hela? Swa ha ri kona swin'wana mi nga ta hi tisela swo futhi? Ya, a ni hleketa ku ri September loko hi ta yi ta sungula ni mi nyiketa album yi nga helela ya pharafini. Okay. Pharafini is a title track, hi yona yi nga na ntikelo exikarhi ka album. Na letin'wana ti ta ti na ntikelo mara pharafini yi ta va yi kha yi vulavula album hinkwayo. Okay. Ya na mi twa mi vulavula hi timhaka ta album ku mi ve na yo album yo sungula kambe a yi thyiwe yini? Vito ra yona yi vitaniwa hi nyama, hi beef. Kahle kahle leyi vanhu vo tikota hi nyama. Loko hi kha hi vulavula hi nyama, a va ku i DJ Kholwela hi nyama. Okay, okay. A yi DJ swa- Kholwela hi beef. A ni hina hi rhandza ngopfu leswo swo dya na. Se hi hleketa ku vulavula hi nyama liya ya ku ka chichivuliwa. Hayiwa, a ku ri nyama, DJ Kholwela wa matihlo ya nyama. Okay. Se album leyi mi ngo yi le ku teni, yi ta huma hi September. Ni twe mi ku yi ta yi thyiwe ku i pharafini. Why mi decide ku yi fanele yi thyiwa ku i pharafini? Eish, vanhu lava nga tirha na vona laha endzeni ka album liya va hlanganile ni vanhu lava nga na matimba swinene aka xigaza. Se ku ze ni thya pharafini ku already mina ni ndzilo hi nexe, ende ku na mindzilo kwala ndzeni ka yona, se swi ta vanga tibomo. Okay. Se hi ku ya hi ku langusa matirhelo ma n'wina ma sweswiwani na ma khale, ku na ku hambana? Ya, ku na ku hambana because loko ni languta matirhelo ya mina ya album ya ku sungula ni tirhe ngopfu ni ri nexe. Se ka leyiwani ya sweswiwani album ni tirhisa ngopfu ti-group hi ku hambana na hambana na ka vanhu. Okay, hayi swa twisiseka DJ Kholwela, ni khensile ku vhakacheriwa la ka Mativandlela. And xin'wanyani a hi ta kombela ku xi tiva futhi i ku album leyi mi ngo yi le ku teni yi tlangiwe kwini? Okay, mo ni rhanga hi la. A ni tini la ta mi tivisa hi vatirhikulorhi lava ni tirhaka na vona ka album leyi. Vatlangi va album leyi i Scotus wa ka Thomo na Hlanganyeta Production. I vanhu va ka Thomo. Ti endleriwa kwale ka Scotus Production. Hi kwala a kumeka kona nga na studio xa hina kwale ka Magoda. Mutlangi hi yena Magoda na Hlanganyeta. Ku na lava van'wanyana ni tirhaka na vona va pfuna swa ti-backings na swin'wana na swin'wana ka album ya mina. Na vona ni ta rhandza ku mi va tiva. Swega Makondo hi van'wana ni tirhaka na vona. Sweswi ni tirhisana ngopfu na Bobo, Mister Shutdown. Ey, ku ta tika musi loko mi za mi hoxa na vo Bobo, ey, ku ta tika ngopfu. Ey, ta va ready mani, lembe leri nga ku hi ta cina ngopfu. Hayi, that's why ni mi byerile ku ri yi hundzise mindzilo se i tiboma. Hey! Ti ta buluka vakulukumba lava tirhaka na vona vanhu vo tiyimisela. Vayingiseri mi swi twini mani xibamu xi bele tindleveni. DJ Collen vulani swo hetelela hi kota ku hi pfala chapter ya hina. A ni ta ku va view va Mativandlela channel hlayisekani kwalomu nga kona. Ta vuyela hansi.